Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray mi salmini kala tooliiɗo ka mojobere ɗo. Salmini président men on El Hadj Mouhammad Mouctar. Mi anndi ke si tawi tana alaa ton. Haray ko battane ko woɓɓe goo no yalti ɗo no critique tola. Haray ɗum taƴugo yimɓe ɓen. No woodi woɓɓe, a ƴettay kaŋŋe jonnaaɓe, ɓe nanoo na kaŋŋe ni ko sila. Ɓen ɗon sa inni ɓen ɗon, a waaway anndinde ɓen ɗon ko honɗum woni kaŋŋe. Ko an sonjoto. Parce que ko neeɓuɗaa expliquande ɓe, ɓe faamataa. Sa jonnii ɓe kaŋŋe on, ko keri ɓe woni yahude ɓe tafa. Fayda non min ko mi faami kon, ko annduɗo ma yawoto ma. Enen on ko enen yawondirta. Si ko goɗɗo goo wonno waɗde sifa golle ko tola woni waɗde kon, harayno ko townugol fii makko. Kono ɓay ko neɗɗo meɗen, ko e meɗen kadi woni yaltude wonɓe mo pooɗude, faale mo pooɗude, arta mo, kono ɗum gasata. Jooni non, kala ndaaruɗo tawɗo tola ko waɗata kon, welata ɗum, henana ɗum, feƴƴu. A waawaa feƴƴude, awa ari waɗa wa ko tola woni waɗde kon, maa waɗa ɓuri ko tola woni waɗde kon, ɓay an kadi haray ko a gorko. Nde a critique goɗɗo, ari waɗa wa ko o woni waɗde kon, maa waɗa ɓuri ko o woni waɗde kon. Voilà. Ɗon haray a hollii ngorko. Kono non, annduɓe tola ɓen no anndi ko hombo woni tola. Ko ko mi yeeti on kon. Mo anndaa kaŋŋe, sa jonnii mo kaŋŋeere nden, ko yo yahu o tafa keri. Est-ce que on faami? Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On salminaama. Aleykum salam. A nanay hiɓe jooɗoo ɗoo, hiɓe critique tola. Hara tola si waɗay ɗoo direct e 0 heure, ɓe ɗaanotaako tant que tola waɗaali on direct makko e 0 heure. A nanay hiɓe critique ɗoo tola. Kala vidéo mo tola waɗi, ɓe jentoto. Sa tawi goɗɗo ko waɗata kon welataama, ko wowlata kon convaincaama, henanaama, ta ƴettu tamma, perdina tamma, bonna tamma, ara heɗagol mo. Ta ƴettu tamma, ara heɗagol mo. Naam, haray on anndi ko mo maa bonan maa. Mo maa on, toujours faaleteeɓe ma terrassude ɓen, faaleteeɓe ma ɓattude ɓen, ko ka maa ɓe iwata, ka maa ɓe yaltata, ko ɗum waɗi. Kono non, kala hooliiɗo hoore muuɗum, kala wi'uɗo wonde ma tola ko wowlata ko naa non woniri, maa ko waɗata kon naa goonga, ari waɗa wa ko watta ko maa ɗum ara waɗa ɓuri ko o waɗata kon. Très simple. Ar waɗa ɓuri ko o waɗata kon. Jamaa o yiya. On salminaama. Naam, alay tigi tigi, mi ɓeyditay tun e yewtereeji ɗin ɗoo seeɗa ko yewtaa ɗoo kon. Mi waawataa yewtude ɓuri ɗum ɗoo, ɓay ko mi wi'no e video ɗum gaa kon. Mo kala ko ɓe hakkille mun ɗen, miijotoo ko ɓeru ɗen ɗon kadi yewtata. Ka on tigi heɓi waɗde ɓuri ɗum ɗoo woo, faljere moolanaande waɗay. Heɗiiɗo o walla yi'uɗo o walla tawaaɗo o tawi hii ɗum ɗoo, koko yawti hakkille joom mun ɗen. Ɓe wonɓe kirkitude tola, ɓe felnaaki, ɓe felnaaki yo moodi. Si tawii neɗɗo jon mo tawata hakkille mun no selli, a waawataa innude forcé tun ɓe goɗɗo yiɗa goɗɗo fii hiɗa yiɗi mo. Ɓay ko ɓee ɗoo dow gaa ko ɓe wi'i kon. Si tawii mo Alla on ɓurni ko tagi kon on o heɓii ayɓe, kanko Alla taguɗo en on o heɓii ayɓe, goɗɗo hita haɓɓitoy fow yiɗay mo. Ɗum mo waawataa wonde. Jooni non, tola, tola, tigi tigi, no anndaa hannde, hannde, hatta innee ko 100%, ko 100% welaa fii. No, ko ɓay no fellitaa, fow yiɗidataa mo. Kono wonɓe daraade goo kirkita mo ɗumanno, ɓen wanaa wasi, woɓɓe maɓɓe wanaa wasi no ani mo. Koko wi'etee kon ko infiltréɓe, e yoɓaaɓe fii tun yo aybi fii yo décourage yimɓe, ko ɗum naadata ɓen e kirkitugol mo. Mi yiltito e mon ɗon haa jooni, yaafo ɗon. Ok, ɓen naatooɓe inna tola, e directiji mum, ila e innooɓe directiji tola no juuti, ɗi welaa heɗaade, tan alaa ni eni. Menen hay si ko balɗe tati audio gooto heɗetee, menen meɗen wakkili balɗe tati, haray ɗum meɗen, hatta men inna ɗum haray no fanɗi. E menen o juutantaa men. Ɓay ɓe musiɓɓe meɗen wi'uɓe dow ɗoo kadi, haray, ƴettee jikkuruwol, ƴettee jikkuruwol, hara no wirdaade no jentaade tola. Mi innataa mi yiɗaano wowlude. Mi yiɗaano wowlude ɓay wanaa ko boni. Kono min wallaahi, e ɗii duuɓi ko tola waɗata ɗoo fow goɗɗum, ɓay ka suumay haray on tigi ɓurata duumaade e janngugol. Hay mi janngoray haray lan heɗoo mo. Wallaahi Allah, haray lan waɗi écouteur lan heɗoo mo. Ɗum alaa innugol ko ɗum o yi'i. Ok, awa. Haray en woni ɗo 400 et quelques, Idrissa Diallo, Alpha Omar Bari Bisikirima, salmitaama. Ibrahima Khalil Diallo salmitaama, Alpha Saliou Diallo salmitaama. Ene hannde ko yette Dialloɓe tun woni ka live ɗo, yette baɓe ngon to ɓe woni. Mamadou Moussa Sall, eyo, yette baɓe fuɗɗike seenaade kañum kadi. Je suis fier de toi, Tola Ba, wiyeteeɓe Mamadou Moussa Sall. Mi salmina ɗo ɓe Waareya ɓen fof, mi salmina ɓe Lemiro ɓen, mi salmina ɓe Sangareya ɓen, mi salmina ɓe Kuusi ɓen, mi salmina ɓe Dongol Tuuma ɓen. Mi salmina kadi moƴƴa moƴƴa non ɓe Bajar ɓen. Ɓe Bajar ɓen hannde mi salmini on moƴƴa non. Haray ɓe Bajar ɓe wullitike. Ɓe ndaara moƴƴa live ji ɗin, wo mi alaa yewtude fii Bajar. Mi anndaa si no woodi annduɓe, dans les années 90, si no woodi goɗɗo wi'etenooɗo Johnson Kundara. Mi anndaa si ɗon anndi mo. Si tawi no woodi wonɗo e ndaarude live an on ɗo, yo anndin an ko hombo woni on Johnson Kundaraajo? E est-ce que himo wuuri han jooni, kanko on Johnson Kundara? On anndataa hannde ɗoo kon ɗum waɗi si mi lanndanii fii makko kanko. Lamin Wan Samba, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Merci beaucoup. Haray no mi wiiri non, ɓe Bajaar ɓen salminaama, Boiro ɓen, Sande ɓen, Kande ɓen, Kumba Saaɓe ɓen, kala ɓen tawɓe haray no mari yettooje ɗen ton, Jallooɓe ɓen, Baaɓe ɓen, fow haray salminaama. Mi salmina kañum kadi haray ɓe Telimile ɓen moƴƴa, moƴƴa non, moƴƴa, moƴƴa non. Telimile haray fop salminaama na o ma o. Yette Sow ɓen, yette Bariiɓe ɓen, yette Baldeeɓe ɓen, yette Baaɓe ɓen, yette Jallooɓe ɓen kadi fop haray salminaama. Telimile fop no didori. Mi waawataa lintude ɗoo sabu si mi lintii wooday haray ɓe mi acci. Mi hiwroo ɓe Misra ɓen moƴƴa non, moƴƴa non. Mi hiwroo kañum kadi ɓe Basara ɓen. Mi hiwroo kañum kadi ɓe Kubiya ɓen. Mi hiwroo kañum kadi moodi haray mo kala innde muuɗum e yettoore muuɗum haray salminaama. J'ai eu beaucoup de disputes avec des gens à cause de Tola. Wota on diskitude e goɗɗo fii Tola. Haray kono mi waɗi si mi écoutiri ni on ɗi audioji ɗoo. Ko ɗi suite ko mi écoutinno on nde ñande kon kadi ka tawata woɓɓe goo, ɓee ɗoo mi sikki ko wi'eteeɓe Touré. Ɓee ɗoo ko wi'eteeɓe Touré e ɓe yaɗimmooɓe mi sikki ko wi'eteeɓe Abdoulaye Sinami Fayu. Haray mi weltanike ɓe moƴƴa moƴƴa non mi jarnii ɓe. Nde ñande kadi mi heɗintinno on audio ka woɓɓe goo wi'i haray ɓe faala haray yo mi darno taw direct ji ɗin. Wuren kamɓe haray ɓe yimmi présentotooɗo fii parti politique. Mi wowla ɗoo mi fillitoo kadi yewtere nden. Miɗo anndi non naa fow yiɗata. Naa fow yiɗata, kono jentore lan tun hakkil ko mon e yewde ɗoo kon. Problème Lagine on ko problème politique. Kono solution problème Lagine on naa o politique. Mi fillitoo kadi yewtere nden. Problème Lagine on ko problème politique. Kono solution on problème politique ɗon naa solution politique. Ko mi faandi wi'ugol, hannde ɗoo kala sikkuɗo solution meɗen on ko iwrata ko créeyugol parti politique. Mi wi'aali goy wondema parti politique ji ɗin ɗi alaa e wakkilaade. Mi wi'aali kadi ko ni e waɗde kon no boni o way. Kono hannde ɗoo innugol min kadi miɗo tanƴini ko mi populaire yo mi ar mi créa parti politique. Haray a arii ɓeydugol njuuri e hoore njuuri. Maa ɗum a arii a faalaama unude on tawɗo ino accitiiɗo no tetti ka weeyo ino no unaade. En d'autres termes, hiɗa ari kondanugol on tawɗo ko condamné à mort. Ko ɗum wonɗa e waɗude. Hannde ɗoo, si a inniiɗa créer parti politique, a aray woni an kadi ɓeydugol liste on, ara kadi ɓeyda ka lurral waɗa, ka yimɓe ɓen nanga wi'ugol bon meɗen yiɗuma jooni meɗen yiltaade ɓaawo oɗa kadi. Ko ɗum woni ko sonji en surtout Fuuta. Ɓay tun hiɗen lurri taw problème meɗen on taw ko problème social. Problème meɗen on ka hakkille taw. Tant que ɗe hakkille finaali, en waawataa yiitude laawol ngol. Tant que en waawaali anndude problème meɗen on ko enen tigi wondi e makko, ko enen taw reglata ko wonduɗen kon e mun, hara hen jooni en reglaali taw. Yiltitoɗen fewndo Jawwaadu en, Bari Jawwaadu, Allah hinno ɓe yaafo, Bari 3, e Sayfulaay Jallo, e kala ɓen ɓe annduɗon on tuma, ɓe mi waawataa yiltitaade, Allah hinno Jallo Teli, ɓee ɗoo fop ko Fuutankeeɓe. Kono ɓee ɗoo fop fii kala innoyano hannde kadi waɗoygol parti unique, ko hakkundeeji maɓɓe ɓe pooɗondiri, ɓe ronkinantondirde. Seeku Tuure kañum, senngo wonnooɓe ɓaawo makko ɓen fop wallitii mo, kanko woni gooto. Ɓe heɓi kutoo. Ko mi faalaa wi'ude en, kala kon ko tawata waddindiray en, sennday en fewndo waɗa lurral, na solution. Donc, haray miɗo anndi welataa ɓen tawɓe haray hino faalaa yo nanude wondema mi yollike e politique, maa mi créé parti politique, kono goonga on, si tawno ko problème meɗen on, ko solution on, ko solution politique, haray no ɗi parti politique ji créanooɗi fop réglino ɗum. PDG échoui, PIP échoui, RPG échoui. UFDG kañum kadi si tawno tun hara problème on ko problème politique, haray no Alhaji Sellu e popularité maɓɓe on, e militant ɓe ɓen engagement ji muɗum ɗin, e moyen ji jonnaaɗi ɗin fof ɓee ɗoo ɗiɗo, e maana militant ɓe ɓen e leader ji on, haray no problème meɗen o réglino ke neeɓi. Ka RPG échoui ɗon, UFDG échoui ɗon, réglugol problème Lagine on. Na min Tola waawata arde régla ɗum ɗo. Mi waawataa ɗo, en tout cas, ka terrain politique. Kala kadi mo adduɗaa hannde ɗo, si a faalaa itta e Barack Obama, addidaa mo e parti makko on, C'est-à-dire démocrate ɓe ɓe. Ƴetta wallita, wallitora mo kañum kadi un certain Donald Trump. Ƴetta ɓen ɗon kañum kadi parti maɓɓe o républicain ɓe ɓen hawtindira ɗiɗo ɗiɗi non. Ndaara Elon Musk, jawdi ndi o mari ndin fof. Ndaara kañum kadi luttuɓe ɓen fof kañum kadi ɓe annduɗaa ɓen hino mari kaalisi. Ƴetta ɗiɗo fof waɗa e disposition la Guinée. Si tawii ko Guinéen ɓe ɓen yahata votoya, ko Guinéen ɓe ɓen kadi kontoyta voteji ɗin. Ko Guinéen ɓe ɓen kañum kadi laametee, ko Guinéen ɓe ɓen ñinnata sariya on. Ɓe échouay. Ɓee ɗoo fow, si ɓe arii, ɓe échouay la Guinée. Problème guinéen on, c'est plus compliqué ka jamaa on sikki ɗon. Riisi ɓen ɓe inni wo vote ɗen hinaa wotoyooɓe ɓen, ko limooɓe ɓen. Haray ɓay na en détourno e sujet on, mi faalano tun haray wallinde ɓerɗe yimɓe, parce que mi tiwino pas nden ñande. Mi ekutini jamaa on kon ko ɓe ekiti nden ñande kon non, ka goɗɗo innimmi wondema hiɓe yiɗi suusuɗo, hiɓe yiɗi ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo fop. Miɗo anndi kadi debaaji feƴƴuɗi ɗin ka nder plateforme ji. Mi wowluno. O yi'i Tola ɗo kañum kadi, ɓe cuynii mo, kanko kadi o faalaama yollaade e politique on. O nani oɗa ko woni e wowlude kon, ko kaari wona ɓarindeede ɗum. Ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. O yo aro tippo kan kadi ka terrain politique o ndaara. Ko heɓanaa ɗum. Nden ñande mi waɗi on audio ɗon, mi raɓɓinɗini mo kadi, hay mi jaɓaali o lannito moƴƴa, mi acci ɗon ka débat o waɗa. Fellitee, o FRAPP créanooɗo ɗo, si ko parti politique mi faalano créude, ma men faalano créude, yewtere nden nde kumbuɗo moƴƴa hakkundeeji amen, créen parti, créen parti. Kono lande, yiltitee vidéo ji an ɗin fof. Mi wonno on tawaaɗo e seeɗaaɓe wi'unooɓe ɓen, sen créi parti politique, en waawataa mooɓindirde jamaa on fof. Kono nde mojobere nde créuɗen ɗo, parce que hinaa nde contre goɗɗo, hinaa kadi fii neɗɗo gooto, si en noddii ɗo jamaa on, jamaa on arayno to en. Yiltitee situation indépendance la Guinée on. Yimɓe ɓen no wowlude ina ko Sékou Touré jonni yimɓe ɓen indépendance. Yimɓe ɓen no sikkude haray ko parti politique jonnuno Guinée indépendance. Non, non, non. Na armée jonnuno la Guinée indépendance. Na parti politique jonnuno la Guinée indépendance. Na Sékou Touré jonnuno la Guinée indépendance. Na hay contrairement e ko wona wiyeede kon syndicat on jonnuno la Guinée indépendance. Non, non, non. Ko nantondiral ɓiɓɓe la Guinée ɓen fow on tuma, citoyen ɓe, civil ɓe ɓen, e hoore tampere maɓɓe, e hoore ɓitta maɓɓe on fow, ko ɓee ɗoo déciduno on tuma, men raɗotono pullo. Détermination mo wonɗon yiide hannde ɗoo panafricain ɓe ɓen hino joganii ɗoo hannde ɗoo France. Ko sifa on détermination on tuma kañum kadi africain ɓe ɓen joginoo. Porto français jon o ndaari o tawi ɗum ɗoo o waawataa résistude e muɗum. O tawi ɓee ɗoo ko maa ɓe jonnitee taw haqqeeji maɓɓe ɗin. Ko on mobilisation, on soutien, on détermination mo africain ɓe ɓen joginoo on tuma. Un peu partout, on kañum kadi guinéen ɓe ɓen joginoo. Hannde ɗoo so yii ɗi coup d'état ji ka waɗi Niger, Mali e Burkina, malgré ko tawata jamaa on hino ɓilli, hino tampi haa hiɓe wakkili ɗon, ko parce que ko population on woni e soutenude ɓe, malgré ko ɓe reeni kon ɓitta kan. Awa la Guinée kañum kadi ko détermination civil ɓe ɓen, ko population on tuma holluno kañum kadi, hay si ko ñaariiru hikkino yeeso amen ɗoo, ko ndu ñaariiru ɗoo men préféré. Ko ɗum waɗi kan haala wowlanoo ka on tuma, nous préférons la liberté dans la pauvreté à l'opulence dans l'esclavage. Si kan haala ɗon ka waawi jaɓeede on tuma, ko parce que ko jamaa on innuno wowlu, ma hay si na jamaa on innuno wowlu, jamaa on ɓay o wowli fof kelli iwtiri ɓaawo wallitii mo. Donc ko felliti hannde ɗoo, kala mo semmbinɗon jamaa, kala mo walliti ɗon, hay si tawi ko ñaariiru, ndu yaha yeeso. Kono ballal ngal, ko ɗum waɗi si hannde ɗoo wonɗen e waɗirde o live meɗen ɗoo, yiltitoɗen en 2007, ko honɗum waɗunoo 2007? Toɓɓere meɗen aranere nden, en yewtay fii kon ko tawnoo feƴƴi 2007. Anndintinen non 2007, kon ko feƴƴunoo entre janvier et février, ko pooɗondiral wonnoo hakkunde société civile on, ko ɗum woni syndicaliste ɓe ɓen on tuma, Allah hinno Hajja Rabiatu e kañum Allah hinno Ibrahima Fofana. Kon ko non feƴƴunoo on tuma, si tawii en taskike ɗum ɗon on, en feppindiri ɗum ɗo e ko waɗi ɗoo kon, ko honɗum woni haray kon ko tawata haray hino hawrondiri, kon ko tawata haray ko gooti ɗin? Parce que fof hino yewtude fii 2007, kono yimɓe ɓen taskaaki ndaari ko honɗum addunoo 2007, ko honɗum waɗunoo 2006 e 2005, ko tawata kon ko ɗum ɗon woni ko jibini 2007 on. Si en yiltitoyke ɗum ɗon, en janngay ɗo ndun ɓatakuru ndu tawnoo journaliste yo waɗuno en 2007, plus précisément le 13 février, senngo Bruxelles on ɗon, janngen non revendication ji woodunoo ɗin on tuma, feppindiren ɗi ɗo e maanaa kon ko tawnoo hari ɓe mettu ɓernde ɓen holluno wi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗetee, kon ko tawnoo on tuma kañum kadi sen ndaari exactement ko feƴƴuno on tuma kon, kon ɗum waɗi ɗo. Kono non wonde yiltitorde ɗon, ko go'o go'o fii en anndu ko waɗnoo kon on tuma fof kadi gaynii ɓenndude ɗo. Jooni non, ko honɗum waɗi si on tuma jamaa on yaltuno ɗo non, jamaa on han jooni no waɗani ɗiɗi yaltugol ngol? E ɓay non yaltunooɓe on tuma ɓen, ɓe waawno ɗeɗɗude on gouvernement mo tawata ko militaire jo, de surcroît général jo, tawnooɗo kañum kadi neeɓi e laamu ngu, tawnooɗo kañum kadi e wi'ay ko légitime jo, ko honno tawirno on tuma jamaa on waawno ɗeɗɗude on ɗon? Haa ɓe nomini mo premier ministre jo mo tawata ko kamɓe imposi, kono ko honno jamaa on wedditornoo ɗon, ɓe yahaali e essentiel on, haa kon ko tawnoo lutte on ɗo woni acquise, ɓe jatta ɗum ɗon on, ɓe ronki pinisude on tuma ɓe warnooɓe yimɓe ɓen ka pont. Ɗum ɗo waɗi kañum kadi 2009, ɓe wara ɓen kañum kadi wara ka stade. Ɓay ɗum ɗon kañum kadi ñawndanooka on tuma, ko ɗum ɗon addi ɗi waru hooreeji waɗnooɗi ɗin fof e laamu Messi Alpha Condé ngun, e ngu laamu kañum kadi taw ngu jooɗii fewndo ɗo, ko tawno ɓe immike ɓe fewti palais, ɓe heewi ɓe itti lanɗo tawɗo ko civil jo, ɓe ari ɓe wari kañum kadi soori wari soori ɗimmo maɓɓe. Ko ɗum ɗo wonɗen e yiltitanaade ɗon. Jentitore lan non hakkil, sabu wooday ko naftorton ɗo e nde yewtere ɗo. Toɓɓere ɗimmere nden en yewtay fii kon ko tawata on fof on yi'ii gibi hanki ŋa yewti hannde ɗo, pénurie carburant on, kon ko tawata kon essence alaa. E naa non kesu wonɗen e yewtude. Sabu ko ko anndano, en wowluno kañum kadi waɗayno. Alla waɗi ko wowluɗen kon hino yaltude. Ko ɗum no wonɗen e yiltitaade e ɗum ɗon. Ko kon ko tawata kon kadi en même temps, hiɗen inna internet on hino waɗa restriction. Jooni non ko appel communication direct on tigi fewndo ɗo alaa feƴƴude. Électricité on kañum kadi e wowluno ɗum heɓi hitaande. Hannde ɗo kañum kadi courant alaa. Alors que non, en hiɗen anndi tigi dépôt on o sumii ko. Hiɗen anndi kañum kadi sunnoɓe on. Hiɗen anndi kadi ko ɗum ɓe sunnirno. Kono yo yaw haa tawa hannde ɗo téléphone feƴƴata. Yo yaw haa hannde ɗo tawa courant alaa. Yo taw ɗii ɗo fof, ɗii ɓittaaji ɗo fof hino woodi. Ko honɗum woni kon ko tawata CNRD no suuɗi jamaa on, ko tawata e wowlino fii mun, yiltitoɗen ɗo non hannde, ɓeyditen ɗon goɗɗi goo kañum kadi, entre autres ka Kunte, toɓɓere tammere nden, ko fewndi kon ka banqueji. Yewten kañum kadi, kon ko woni e waɗde hannde ɗo hawre hakkunde makko kanko Gomu e hakkunde makko Charles Wright ɗo. Tigi tigi, ko honto woni daƴƴere problème on? Ko homɓe tigi tigi woni e piirude? Parce que ko piiro. Kono ngon piiro ko ɓe wonaa ɓe yi'eede ɗo tigi woni e piirude, kaano ton woɓɓe goo wonɓe e piirude. E maanaa ɗum ɗo, ko yiite ngen ni kaa ko curki kin ni. Hiɗen anndi non haa hannde curki imaaki hara yiite alaa ley ton. En wi'ay non hinaa hitaande nde muluko moɗa, ɗum ni wojjata. Ko honde tuma non ndin mulukuuri moɗa? Ko hombo moɗi ndin mulukuuri? Parce que ko toni wojjuɗi ɗin onon wonɗon e yi'ude ɗo. Hara en yetti Alla fota fota, en jarni mo kanko tawɗon ko kanko woni ko newnani en argol heyɗintina nde jonde ɗo. En torike mo yo waɗan en jonde nden barkinaande. Yo hawrindinan e sawaaba, mi hewtina o sawaaba ɗo no ɓuri e feewirde. So newnanii lan ɗum ɗo non, yo newnan on onon kadi tawɓe ɓen ko sabu mooɗon woni ko addinimmi ɗo, joƴƴinimmi yewtugol. Yo hawrindin on onon kadi e sawaaba, nanirol lan ndun nowru ndu tawata ko moni o yewtude on ko nafay on, huutoron. Si Alla non newnanii en enen ɗiɗo, min yewtugol ngol, onon nanugol ngol faama, hara yetten mo kanko Alla, mawninen fii makko, anndinen ko kanko woni ko hawrindini en e sawaaba on. Wota on manan, wota on cooban, wota on mawnin fii an. Sabu haray mi hawritu. Si mi arno on feggaade, fawñaade, faljude, maa ɗum e faayugol, haray anndee ko ɗum ɗo woni neɗɗo on, ko min non. Haray ko ko annduɗen ina waawi waɗugol. Jooni non ko waɗeten en wallindiray. Kala ka yi'uɗon mi feggike, wallee lan no mi immitora. Kala ka yi'uɗon mi mortike, wallee lan kañum kadi no mi dartora. Kala ka tawɗon o yi'i mi ooñike maa ɗum mi lellinii, onon lellitee. E maanaa ko raɓɓiɗi kon wallindiren, sabu ngol ɗerol ko en kafuɓe ɗee golle ɗoo nii. Si naa non ɗii ɗoo fow, annditen seytaane, ko kiikalaajo mawɗo, ko ganndo, kono ko bonɗo. Ɓay non o wonii ganndo, o wonii mawɗo, kono ko bonɗo, en torike Alla yo Alla dandu en bonki makko kin. Mo waawi arde ɗoo o faljinan mi ka yewtere, maa o faljinan onon ka faamu. En torike non Alla yo dandu ɗii ɗoo fow. Warin yo raɗo mo, yo woɗɗin mo ka jonde meɗen ɗoo, no woɗɗindira hakkunde funnaange e hirnaange. Ya rabbal alamin. Amin. Haray no mi wi'iri non, hannde ɗoo ɓernde an hino deeƴi. Ɓernde an hino deeƴi moƴƴa non. Sabu, kono programmirɗen non piiji ɗin fop, ko non ɗi woni e feƴƴirde. Kono ɓernde an kadi hino huli. Ɓernde an nden hinde laƴiti. Hinde laƴiti. Fii honɗum ɓernde an nden no deeƴi kono hinde laƴiti? Ko parce que en heɓay woni jooni neeɓataa duuɓi 3, 4 wonɗen e naatude jooni e muɗum hiɗen yewtude haala woota kan. Ɗum ɗon ko onon ko yi'uɗon kon, ko ko yaltiti kon e kene. Mi anndinii non ngoo cippiro ɗoo ko gibi 2010 fayda ngo fuɗɗii. 2010, 15, 15, 20. Donc ɗum woni duuɓi 14 jooni wonɗen e sutaade gibi kon ko tawata ɗoo hiɗen e muɗum. Si goɗɗo heɓaama o heɓii duuɓi 14, haray no anndaa on ɗon hay si o wonaali hellifaaɗo, kono haray o fuɗɗike wonde hannde kadi suka. Haray o fuɗɗike hannde kadi ɓeydaade e duuɓi. Si tawii non haa ka fewndiɗen hannde ɗoo, han jooni hiɗen yiltitaade e haala woota kan. Warin ɓendi, ɓendi haa hannde kadi lutti yo futtan hoore mun tawi kono han jooni hiɗen e ŋakke goote ɗen. Haray ɗum ɗo no maapinimmi. Haray no aaninimmi. Jooni non fuɗɗoɗen yewtere nden. Mi faala non haray moƴƴa ko ko mi woni e janngude ɗo yon heɗito. Fii on no mi faala yon heɗito. Ko fii piiji tati. Ɗi non piiji tati mi wi'ataa on ko ɗii ɗoo taho. Haa fuɗɗoɗen yewtere nden. Miɗo janngan ɗen ɗo article mo tawata média waɗuɗo article on. Mi janngana en mo ɗo, mi holla on mo kañum kadi article on en question. Partage mo kadi waawa yo yi'oyde mo. Ino ɗo article on en question. Site on ko ituccsi.org. Article on ko waɗa ko le 13 février 2007. Intitulé makko on ko "Le président guinéen Lansana Conté a instauré un couvre-feu de 20 heures sur 24 sur l'ensemble du pays dans le cadre d'un état de siège prévu jusqu'au 23 février." Mi wowla ɗum ɗo e pular, fii yo jamaa on nanu faama. Mi yiɗataa wowlugol fii an, min particulièrement. Kono à un moment donné, ko maa mi yeeto on ko woni e feƴƴude hakkunde amen ɗo e CNRD. Plus particulièrement, Ousou Zagalo. On nanii Mohamed Mara ko yewti kon ɗe balɗe ɗo, wondema o alaa mo o accata. Que c'est quelqu'un de très violent. Ah, pour votre information, si no woodi goɗɗo mo Ousou Zagalo sosata ko min. Ndaare ko ko mi yalti mi wowli ɗo kon fof fii makko. Ko suusi ko immingol yimɓe e page yo immo contre an. Si ɗon remarque ɗo no rowani, fewndo memminanoo ɗo e hoore an, ɗiya vidéo ji memminooɗi hoore an, donkano ma toola an. Hiɗon sikka amplifienooɓe ɓen muraandun tigi tigi ɗo wiide ko on ɓe. Mi yiɗaa yiltagol e on dossier, parce que miɗo anndi, wano woɓɓe goono ton hay rewɓe utilisano fii yo ɓe immo contre an. Je ne vous en veux pas, parce que miɗo anndi on anndaa e ko won ɗon. Kono kon ko eɓɓuno ɗon on tuma ɗon, o waawaano réussisude. Mais puisque puyangaari ndin a suusaa reedu, hiɗa faamina yimɓe, anndi ko o violence ma, ko o wonɗaa e gollirde, ko nii wenniraynoɗaa yimɓe ka parti ka wonnoɗaa ton. An hiɗa sikka ko doole reglata ka woni wo. Fii honɗun ko baaben ma nelnoɗaa yo immo ar jaaboo lan e radioji? Fii honɗun an a suusaali ƴettugol no anndirɗaa non ɓe wonɗaa e wowlande ɓen, ɓe wonɗaa e nelde ɓen e an, e karmokooɓe wonɗaa e joƴƴinde ɓen contre an? Haɗi an suusa an tigi argol. Pourquoi tu ne viens pas an tigi yalta, waɗen corps à corps? Si min nima corps à corps, holla jamaa on net. Ko honɗun joƴƴi ma ka nder ɗuma ton? Fii honɗun yawɗaa yiidoɗaa e ambassadeur jo, innoɗaa yo immo o aranan mi? Pourquoi imminɗaa on ambassadeur jo? Parce que yimɓe condamné ɗo ko mi wowlunoo kon ko feƴƴi kon hakkunde an e Hajji Halimatu. Parce que on heɗori lan ɓernde, on heɗoraali lan hakkil. On anndaali message mo mi yaltinnoo on ɗon. Min de rien ko kon ko mi yaltunoo on tuma le mi wowli change mi buusini ligne ji ɗin seeɗa. Parce que ko on tuma anndi o démasqué ko woni e waɗde ko. Puyangaari ndin indi faamina ɗo hoore ma. Ko sekko tun jogiɗaa. Yaafoɗon lan onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗo. Mais miɗo monani ndi puyangaari haa feƴƴiti. Parce que a faam, anndi yimɓe nangi ƴetti waɗaniima ɗo surnom, mo tawi ko yimɓe ɓen waɗi jiñin ma. Wallahi ko yimɓe ɓen waɗi ma haa bewɗaa. Ka ɓe ƴetti ɗo ɓe waɗan ma ɗo wo ko gurko suusay. Hiɗa anndi a suusaa reedu. Ko gaynuɗaa ko, ko fakko ma jogiɗaa, ko wawɗaa ko yennugol yimɓe. Ko ɗun araynoɗaa ka nder parti, yimɓe ɓen suustaano ma ka parti, parce que hari a yennayno yimɓe taw ɓen fof hino mari liimaanu. Hari arayno yennaaɓe. Ko ɗun wonno hari force maaɗa on. Fii honɗun a immotaa ko wowlaa tigi tigi ko a woni adversaire an on? Pourquoi? Pourquoi a yaltataa e kene? Pourquoi hiɗa ara ɗo bako fampo? Pourquoi a yaltintintaa puyangaariyaagal maa ngal? Pourquoi a yaltintintaa hula reeduyaagal maa ngal? Gorko poɓo. Ɓe innay e pulal si bare fuuyi ko baɓɓandu nanngata. A hersi hoore ma. Tawa ko baabe ma nelata imo darto paykun tawa mo waaway wonde ɓiɗɗo maaɗa. Parce que hiɗa anndi an tigi kiikalayaagal maaɗa ngal. Hiɗa anndi duuɓi ma ɗi ɗuytuɗaa ɗin. Miɗo waawi wonde an miññiraawo ma ka joli si mi wonaali ɓiɗɗo ma. Tawa ko an immotoo ɗo faamina ɗo ko a judokaajo. A hersi hoore ma. Sincèrement, a hersi hoore ma an. A puyangaari. Jamaa on hino du'a ma tuttude moƴƴa non, ɓuri ko mi tuttuno ma rowani. Hay miɗo muññani ma seeɗa ton, kono mi taw tigi tigi on naɓɓa kusiyaagal mo wooduɗaa e mon, ko ma mi ara mukka yiite e maaɗa ɗo. A hersata, sincèrement a hersata. Kala kadi wonɓe ma e wallitaade ɓe hersata. Kono non mi wowli ko honɗun, c'est que suusu immo daroɗaa, waɗen koora ko, si minema ko yaltintin e kene. Siɗa suusi reedu e net, ɗa waawi waɗde nokku goo ko wayta yaade fotten. Waɗen live fof yi'a ko wonɗen nanngondirde nder ɗon ko. On tuma non siɗa suusi reedu, ko ko wonnoɗaa yennude yimɓe yi'en non moƴƴa. Annde non on tuma si tawi hara naa ko sekko ma tun jogiɗaa. Parce que eɗa nanngude wi'ugo yimɓe, toolaka ka ɓaawo vidéo ji makko ɗo o mari doole, o mari doole. Hiɗa anndi pasa o wadduɗen kon. Hiɗa anndi kadi pasa si no woodi goɗɗo ma suusata argol dartoɗo, ɗa anndi mi. Hiɗa anndi kadi ko yeetaɗaa kon e hoore an. Hiɗa anndi ɗum ɗon pasa. Hiɗa anndi kadi karmokooɓe ma ɓe joƴƴinɗaa ɓen ko honno ɓe wowlan ma. Tantu no moƴƴa. Ese. Mi jonnii ma feu vert, waɗu kon ko faalɗaa ɗon. Kon ko wonɗaa wiide yimɓe ɗon, wonde ma acciran sabu. Hiɗa anndi. Hiɗa anndi kadi ko mi neli ɓen kon kañum kadi. Ittu sabu on fes, ittu sabu on. Mi jonnii ma nde ɗo publiquement yeeso jamaa on fop. Kon ko wiɗaa ɗon on sabu wonde ma accan. Wonde ma woopan. Bo ittu fes hannde kadi. Gibi hannde ɗo mi wowli yeeso jamaa on ɗo fop. Vous êtes des milliers wonɓe ndaarde lan ɗo. Gibi hannde ɗo. Mi jonnii ma feu vert, waɗu ko faalɗaa kon. Mi fellintinanii ma non ko mi wownoo kon nde ñande. Sa sappike ko kolli ɗiɗi ɗin sappi. Tatiiji ɗin ko an yiltinta. Ko ɗum d'ailleurs mi ɓuri faaleede ya waɗu. Kon tuma non anndata ko hoolorɗaa kon e ko men hoolori kon, kon ɗum ɓuri. Hiɗa anndi, y a même pas photo. Ɗum ɗon hiɗa anndi. Hiɗa anndi tuma d'ailleurs attaquuɗaa la waɗi anndi problème ji ɗi heɓataa ɗon ɗin. Hiɗa anndi. Hiɗa anndi sonjaaji ɗi marɗaa ɗin. Mais puisque a nanataa han jooni hiɗa hoolori o naɗɗa suyayaagal e boyre needi nde wonnuɗaa, nde anndunoɗaa gibi ka janngaynoɗaa lekkol. C'est-à-dire mi faalaaka e continuer fii ma. Bon, de toutes les façons, ko mi faalaa yettaade on, onon population guinéenne on. Ultimatum syndicat on expiray lundi ɗo. Ko ko mi wowli ɗo kon fop, ko mi faalaa yo on faamu. Carburant régletaako. Banque ji ɗin hannde ɗo, ko honno ɓe woni e gollirde? Ko e ɓe noddu station carburant ji ɗin. Si station carburant ji ɗin yeeyi, ɓe alaa habbaade haa ɓen ara versa, ko kamɓe tigi imminta yimɓe ara tawa ɓe. Hannde ɗo ni banque, hannde ɗo station ji carburant ɗi wonti guichet de banque. Si a arii ɗo ni a soodi carburant maaɗa on, mbuuɗi ɗin wonɗo on ka nder ɗuma ton, si konti mbuuɗi ɗin ɗon, parce que ɓe huli yimɓe ɓe wata dogidu e majji. Hannde ɗo nder banque ɗuma station ji carburant ɗi yiwɗon ɗin fof nder ton, ko agent jo wonɗo e gollude ka banque woni nder ton ɓurɗi ɗin. Si agent jo alaa ton, haray ɓe humpondiri e agence, ko on agence ɗon arata récupéra mbuuɗi ɗin, ƴetta ɗi naɓa ko tuma ɓe hendi mbuuɗi o, ko ɗin ɓe wawata jonnude jamaa on. Économie la Guinée on ɓe gaynii mo waɗde complètement à terre. Ɓe yimike ɓe yehi ndaargol si ɓe waaway heɓude levée de fonds. On levée de fonds ko mi faalaa on faaminde ko ko yi'uɗon o courrier yaltuɗo ɗo, mo ɓe inni ɗo wondema ko passe d'armes, ko guerre wonɗo e waɗde entre Gomu e oya. Na guerre entre Gomu e kanko Charles Wright. Na on guerre won ton. Ko hawre woni hakkunde maɓɓe kamɓe sooriiɓe nder ton. Parce que wano ɗo ni, so yii baabe makko kanko Amara ɗo. Baabe makko feƴƴini, ɓe yehi ɓe surroygol ka woni e surrude ton ko ton ɓe déranger mo. Fii yo waɗu o hors de mission. Jooni non yiltete mois de juillet, août. Mois d'août, pardon, mois d'octobre plutôt. Mois d'octobre. Fewndo ɓe iwti mission maɓɓe on États-Unis. Hiɗon annditi kaydiiri yaltuno, jattitunoondi waɗugol ordre de mission ji ɗin. Passeport de service ji ɗin, kañum kadi passeport diplomatique ɗin inna hannde kadi ko e ɗi artire juuɗe makko kanko Gomu. Donc ɓe jonnitino mo Gomu on pouvoir ɗon. Ɗo non si yehi non haa kañum kadi tawi fii yo ɓe waaw yaltude ɗo, ko maa ɓe contacta mo kanko kadi Ammara. Mi yeetinoke on nda ñande ga'i ɗin ton ɗi faalaama koɓɓude. Hannde ɗo situation on entre Ammara e Mamadi Doumbouya artino ka wonnoo ɗon entre Dadis e oya Tumba. Ko ɗon ɓe woni. Hiɓe waɗde non médiation fewndo moƴƴintingol hakkunde maɓɓe. Goɗɗo non no nder ton, parce que clan ji formike hakkundeeji maɓɓe. Clan on Kanka, e clan on Farana, e clan on Mana, no, Masanta. Ɓe waɗi jooni hannde kadi ɗo duel ɗuma, ɓe waddi nder ton ɗuma on no guerre hakkundeeji maɓɓe. Ko ɗum si min on ko ko yiwɗon ɗo, ko curki kinni, na yiite ngen non. Yiite ngen ko hakkunde soori ɓen woni. Ni, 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 ko ɓe habbino ko haa ɓe surra ɓe mawɓe ɗo. Ka ɓe surri ɓe mawɓe ɗo, o yi'ay guerreji wonɗi e waɗde ɗi balɗe wonɗe e arde ɗo ɗi. Parce que Farana décidi hettay pouvoir muɗum on. Si min ni non Farana, ko Farana e Masanta. Ɓe décidi, ɓe récupéray pouvoir maɓɓe on. Hiɓe habbi mo ɗo ni kanko Mamadi Doumbouya haa o itta. O waɗa kañum o mo eɓɓi waɗugol ngol ka primature ko faala waɗde ɗon. Ko ɗum ɗon ɓe habbi, kamɓe kadi. Mi jonna on information non. Yimɓe ɗiɗo non no waɗde médiation on moƴƴintingol hakkunde maɓɓe. Kanko Dansa Kourouma e kanko Idi Amin. Mamadi non no anndi Idi Amin ko marani mo kon. Himo anndi kadi Dansa bambantaa mo hacca ɓeeɗa. Donc ɗum waɗi rencontre ji ɗi, yewtereeji ɗin hakkunde maɓɓe, alaa nantondireede. Ko ko mi woni on e wowlande ɗo non. Yewtide kañum kadi e soori ɗo. Yeey non kadi ko mi wowlata kon fof, na ñande mi wowli nde waɗoyta. Na ñande mi wowli nde. Ko ɗum waɗi si mi hawja fes. Mi jonnay on ɗo information ji wonde ƴotta e lebbi ɗiɗi si ɗi yaltoya e kene. Fewndo ka mi wi'uno mi wowli fii réquisition o, min ni na ko ɓe réquisition ni mbuɗɗi o yaw hetto, ko on tuma ɓe utilise ɗum ɗon ɓe contacti Facebook, fii yo Facebook ɗan min men on page. Médiaji wonnooɗi e relayde kadi anndina mbuuɗi lanni ɗin, ko on tuma si ɗon ndaari fii men heɓi problème. So ndaari ko fewndo on tuma, ɗi médiaji ɗi on ɗon yiide ɗo, problème aji ko memmini ko fewndo ɓe waɗi piiji tati. Ara non e majji ko fewndo ɓe noddi ɓe ministre ɓe ɗo lanndagol ɓe questionna ɓe par rapport E bien fondé ɗin mbuuɗi kadi réquisitionna ɗon. Ɓe fuɗɗi addude expert ɓe économique ɓe, yo anndini est-ce que tigi tigi ɗin mbuuɗi ɗon goɗɗo no waawi ɗi ƴettirde non. Un. Deuxièmement, ko fewndo ɓe wol, d'ailleurs ko ɗum ɗo wonno premier on, fewndo ɓe fuɗɗi wolde fii ɗi contrat ji gré à gré. Ko ɗum ɗon fuɗɗi hawre nden hakkunde maɓɓe. Troisièmement, ko honde tuma ɓe heɓi problème ji ɗin, ko fewndo ɓe fuɗɗi anndinde ɗo non jooni difficulté ji hawre wonde nden entre membre ɓe gouvernement on ton. Si ɗon annditi ɓay ɓe iwti ka vacances gouvernementales ɗo, 2023 ɗo, ɓay ɓe arti. Si ɗon annditi compte rendu makko on kanko Zagalo. No tawano e muɗum, hay mi insistuno e mum, mi anndini on. Union, unité ko innetee kon, ko ɓe innata kon solidarité gouvernementale, tellement que tawi hiɓe hawri, ɓe haɓi hakkundeeji maɓɓe ton. Ɗum tawano e ɗin position ji ɗi tawata Mamadi ko ɗum fuɗɗorno yewtere nden. Unité on hakkunde maɓɓe. Hiɗen anndi non a nanay toujours ɓe inna gouvernement, ko ɓe innata kon ko solidarité gouvernementale. On tuma mi wowlanno on fii ɗum, mi insisti. Jama on wattana ila e muɗum. Awa ko e ngal ɗo non wonɗon e yiide hawre wonde nder ton nde. Donc, ɗii piiji ɗo tati ko min fuɗɗino dévoilde fii ɗii ɗo, ɓe waawi ɓen ɗa, ɓe waawi ɓe ɗanninde ɓe, menen non ɓe ronku ɗon taw. Ko parce que miɗo mari mawɓe wuuruɓe, hatta mi wowla goɗɗi goo no ɗo ɗum woni waɗude e CNRD. Parce que mi faalaaka ɓe ɗanƴinde, mi faalaaka ɓe, en fait, yo ɓe hawru. Ko ɗum waɗi ka internet on wonno ɗo restreint, hari miɗo welti moƴƴa non. Parce que miɗo waawi yaltude wowla goɗɗi goo no ɗo ɗe tawata ɓe humpitotaako. Mi faalaaka yo ɓe nanu goɗɗi goo no ton, ɓernde maɓɓe wula. Parce que ko ka réseaux sociaux ji ɗo ɓe humpitorto lan. Donc no ton goɗɗi goo, ɗi mi woni e waddude e maɓɓe kamɓe CNRD. Kala marɗo ɓiɗɗo muɗum, si nanii on ɓiɗɗo ino waddeede e ɗin ɗon on, ɓernde makko waalotaako. Ce n'est pas pour rien annabaaɓe ɓurɓe ɓen, nde ɓe nele haray mawɓe maɓɓe ɓen faatike. C'est pas pour rien. Parce que a yiɗataa paykun maa, maa ɓiɗɗo maa no wona exposé e situation ji goo no ton hara ɗa wuuri. A yiɗataa. Ko ɓuri kon, ɓe yi'oton ɓen, yahooɓe waɗa gere on tigi, annabaaɓe ɓen, mawɓe maɓɓe ɓen haray ko ɓuri kon si naara ɓen ɓe tawata mawɓe muɗum hara ko annabaaɓe kadi, hara no anndi gomɗinal ngal hara no mari net. Hinaa ɗum wonti waɗata. No mi wi'i on non, mi yiɗataa wowlugol fii an ɗo. Mi yiɗataa argol kadi, parce que hannde kadi lutte on, en iwa e makko, sikkon hannde kadi ko mi ari ko mantagol maa townugol fii hoore an ɗo. C'est pas ça. O sonja mo wonɗon heɓude Lagine ɗo fop hannde, ka internet ba, ka téléphonie ba, e kala ko wonɗo yiide ɗi médiaji no heɓude ɗo, kaka yawno haa ɓe humpiti wondema ɓe wonɓe waɗde cippiro on ɗo, médiaji journaliste ɓe no tawa. Mi wowli ɗum tigi ka ñande goo ɗo e live goo. Min ni ko ɓe woni on faamaali ɗo, on wattanaali ɗo yila radio hay gooto nanata no wowla fii an. On wattani yila e ɗum. On wattani yila fewndo wowltenoo ɗo kadi ka ɓe innunoo fewndo ɓe nodditunoo membre ɓe maɓɓe, blogueur ɓe maɓɓe, ɓe inni o attaque. On nanno fii an no wowle. Woni ka présidence ɗon e kañum médiaji relayɗinoo ɗin tigi au mois de décembre, mois de novembre plutôt. On nanno fii an ino wowle on tuma. Mi yeetike on min naa mi blogueur. Mi yeetike on kadi naa mi membre jo parti politique. C'est pas pour rien mi insista e ɗiɗo. Mo mi mari, mo mi gerdata e muɗum on, hinaa ɓe ɓe on ɗo yiide ɗo fof ɓe moine ɓe. Ko min e Mamadi Doumbouya mari di affaire. Donc ɓe luttuɓe ko on ɗon yiide ɗo fof no yalta wowla, mi haajaaka e maɓɓe. Mi arida e maɓɓe affaire. Naa non townugol fii hoore an. Hiɓe anndi non kadi koy. Hiɓe anndi pasa. Donc so yii ko ko wonɗon yiide ɗo fop hannde ɗo, hiɗon waɗana restriction ji, ɗon sonje. Kono woni e yehirde non ɓe yaltata ɓe dévoila non. Kono hannde ɗo bête noire maɓɓe on, mo ɓe ɓuri sonjorde on ko Toola. Si hannde ɗo Toola ɗaanike, haray ɓe anndi kamɓe on ko lutti kon fop ɗaanike, haray ɓe waawi ko lutti kon. Parce que kala ko ko ɗi médiaji wata wowlde, Toola kañum haray jooɗo wowla ɗum ɗo avec aise. O wowla kadi, o jonna on kadi preuve ji ɗin, o inna on ko ɗum ɗo, o yeeto on, o inna ko ɗum ɗo o waɗi, o jonna on kadi yi'on. So yi'aali ɗon e ɗon hewtoya kadi yi'on. Donc pour faire simple, ɓe gayni blocade fes. Banque ji ɗin lande fewndo ɗo opérateur économique ɓe. Ɗa waawi waɗde fewndo ni transaction. Tawowo ko transaction yahowo dans un pays étranger, aɗa faala soodde marchandise. Normalement ko 10 jours ouvrables. Normalement, si ɗuuɗi ha, ɗum hawra 2 semaines. Hannde ɗo no woodi waɓɓe virement bancaire ji tawa woni lewru, han jooni hara fournisseur jo maɓɓe on hendaaki mbuuɗi ɗin. Vous savez pourquoi? Parce que mbuuɗi ɗin na kanji déplaçoto en tant que tel. Si a ini a yaade ɗo jooni waɗa opération, na mbuuɗi ɗi versuɗaa ɓe ɗi na ɗi ɗo wona e naɓeede. Ko ya versuɗo mbuuɗi ɗin. Ɓen ɗon confirmida e banque intermédiaire Swift on wonɗo Europe. On ɗon confirmida e goɗɗo wonɗo wano Asie, si tawi hara ɗum opération ko to woni e yaade, mbuuɗi ɗin hewtoya Asie. Si tawi ko États-Unis, Américain ɓe ɓen ɓe waɗa contrôle maɓɓe on haa gasa. Ɓe annda provenance mbuuɗi ɗin, ɓe yi'a facture ji ɗin, ɓe yi'a conformité on. Si ɓe yi'i conformité on, hannde kadi ɓe valida marchandise ma on, hannde kadi o soode Europe, ma o soode ka o soodoyte o. Kono non, c'est une loi internationale. Aw hannde ɗo non, sabu ko tawi kon e wona crédible, sabu ko tawi kon e gollili mbuuɗi meɗen ɗin fop, kala ka marɗe réserve ji ɗin fop rappelama. Sabu ɗum ɗon, ko ɗum wonɗon e yiide onon ɓe opérateur économique wonɓe e ndaarde lan hannde ɗo, transaction ji moɗon ɗin no retardude. Ɗum ɗo non fof non, jouay e économie, jouay e réputation leydi ndin, jouay kañum kadi e progrès mayri on, jouay e développement mayri on. Ɗiɗo piiji fof CNRD no jooɗi e hoore majji no suuɗude on non. Menen non devoir amen on e rôle amen on, ko argol expliquana on ɗum ɗo anndon. Parce que hiɗon jooɗii ɗo, eɓe faamina non que tout va bien. Rien ne va. Absolument rien ne va. Si on finaali, on jooɗike ɗo, on deƴƴi, on fanki. Leydi ndi gaynii jiiɓaade. Ndi gaynii non jiiɓaade non few, naa ko goɗɗo arata wi'a ɗo to ɗum annike. Gaydi ndi, ndi gaynii jiiɓaade. Fii non yo waaw faamu, o yi'ay ɗee balɗe wonɗe e arde ɗo. O yi'ay hiɗon immi yehi ka bankiiji ɗo, bankiiji ɗin tigi yeeto on. O yi'i wano sifa o message mo ɓe addi ɗo. Ɓe inni wo ko goɗɗum endommagé ton, donc du coup ɓe waawata. Ko ɓe addiri o message ɗo, ko duwa ɗon faamude entre les lignes. Mi janngitana on message on de nouveau. Ɓe inni, chers clients, en raison de travaux à Kaloum, la liaison internet entre plusieurs banques, entre plusieurs banques, alors que ko ɓe duwano wowlude ko fii banque maɓɓe on, kamɓe ko ɗum non anndirta, naa kamɓe waɗi message on. Entre plusieurs banques, y compris la nôtre, et la banque centrale, alors que non, mbuuɗi ɗin ko banque centrale on jogii ɗi. Ko si banque centrale on jonni banque primaire ji ɗin, banque primaire ji ɗin non jonna hannde kadi particulier ɓen. Et vice versa. Si particulier ɓen versi ka banque centrale ji, banque ɗuma ka banque primaire ji, ɗin banque primaire ji kañum kan naɓa ka banque centrale. Ko non, ko on circuit ɗon. Jooni non, puisque a ari a yaltini mbuuɗi wo, si tawi ɗin mbuuɗi immoyike ka banque centrale, parce que banque on kañum kadi ka banque centrale o ƴettoyta. Maa ko nder ton o doit rendude compte. Si tawi non jooni, par exemple, an hiɗa mari compte, mais fii yo ɓe waawa accéder, par exemple, e solde ma on, yeerto ma ko jel jogiɗaa. Tawi déjà hay ɗum ɗon alaa nder ton. Kono no ɓe waɗata? Ko ɓe anndina wondema internet on boni. Ɓe inni wo ɗum ɗon non, e ɗum ɗon non wo nos opérations de télécompensation, RTGS, mi anndaa ɗin terme ji, sino ɗo banquier jo wallu en, e-tax, e GICEG, miɗo anndi ɗum ɗo certainement haray ko ɓe yoɓooɓe ɓen, par exemple, waɗugol ɗumaaji, ɗi transaction ji maɓɓe, sont perturbées ce 14 février 2024. Toutes nos excuses pour ces désagréments indépendants de notre volonté. Mais est-ce que ɓe wowli ko nde tuma no règle to, ko nde tuma on problème artata? Jama, soyez prêts. Mobilisés. Ko ko syndicat on fokkintini ɗo, mi yeetike on, CNRD ko hoolori, wondema o syndicat gooto nootoytaako ɓe. Mi wi'i on ko piiji tati ɓe hoolori si ɓe ƴettude ɓe à la légère, ɓe hoolaaki ɓe. Ko wi'ugol ngol, wondema jama on ronki hay gooto nootoytaako ɓe. Parce que ɓe yi'i fewndo Seeku Jamal Pende sa nodduno on ɗo, hay gooto nootanooki. Et ça, c'est dommage. Deuxièmement, ɓe inni syndicaliste ɓe ɓen alaa force. Donc, ko miskinɓe ɓe tawata si ɓe yeynaama tun mbuuɗi ɓe yeeto ɓe hee. Ko ko wonɗon immanaade ɗo o population na duwaaɗo dartaneede. Déjà ɓe fuɗɗike goy, débat on fuɗɗike dans certaines chaînes. Peut-être sans le vouloir ou sans le savoir, min nanii journaliste ɓe goy no waɗa haalaaji ɗi tawata miɗo goɗɗum no ukkaade lan e yewtere maɓɓe nden. Goɗɗum no ukkaade lan. Kono non, ko bingawal ngal anndi ko acci ka wureere. Felataa ɓe. Parce que mo no anndi situation mo ɓe jooɗi on e muɗum ton, tawa e felataa woɓɓe goono ton. Kono jama holle mobilisation générale. Si syndicat on noddiiɗo dans les jours à venir, par rapport déjà taw e grève illimité, général illimité on, on fof jooɗe ka cuuɗi mooɗon. Un. Deuxièmement, si ɓe noddoyi non fii on, ko ɓe inni ɗon kon ko Seeku Jamal Pende sa wowluno ɗon fii muɗum on, l'assaut général. Nden ñande koye taw sur toute l'étendue nationale. Parce que ko no réussissino 2007 on. Ko ka tawi ɗon na Conakry tun memmini goy. Na Conakry tun memmini. Conakry kadi eɗen anndi ko homɓe woni e memminaade. Ko yo taw Kooya si waɗi pour, Kindiya waɗa pour, Mamou waɗa pour, Farana waɗa pour. Bon, Farana, je suis pas sûr. Fii kala kamɓe kadi tun hiɓe sonji. Dalaba waɗa pour, Labe waɗa pour, Zerekore waɗa pour, Kankan waɗa pour, Boke waɗa pour, ko yo taw nokkeeli ɗin fof memminoto nde wootere. Si en waɗii ɗum ɗo, mi yeetike on. CNRD, ɓe ɓe minni on ton sooriiɓe koɓɓooɓe nder ton. Ko ɓe habbi, e woɓɓe e maɓɓe kadi ko nelimi yo mi yeeto on. Ɓe gaynii yiide, ɓe faami ko wonnoɗen wowlude kon. Ɓe anndi kañum kadi o clan faalaaɗo waɗde ko woni e waɗde kon e hoore leydi ndin. Ɓe faami kañum kadi ko yeeyugol leydi Lagine ndin ɓe arɓe ɗo ari. Ɓe faami ɓee ɗo ko arɓe ɗaɓɓugol mbuuɗi. Ɓe faami ɓee ɗo faala en ukkude en ñamaande nde tawata Lagine yiltitoto woni 60 ans en arrière. Ɓe faami ɗum ɗon. Donc sikku mi alaa humpondirde e soorigoy. Si mi inni on ɗo min e sooriiɓe, mi alaa humpondirde mara mi feni. Si mi inni on kadi wooda e nder maɓɓe tawɓe hino nunɗi, tawɓe e maɓɓe hino moƴƴi, ma hay si bonniino hino faalaa hannde rectifier tir on, aray mi feni. Kono hannde ɗo, ɓurɓe e ɗuuɗude ɓen hannde ɗo, e ɓe wonɓe e sonjude en, ko ɓen tawi kadi wonno en e sonjude gipii tam Seeku Tuure haa weeti hannde ɗo. Ko soit ko kamɓe, ma ɓiɓɓe maɓɓe woni en e sonjude ɗo. Hannde ɗo non, pour retenir ko ko men on e yewtude ɗo, pour couper le direct, retenez piiji nayi. Arano on e majji, Ko ko woni e waɗde ɗo waɗino 2007. Ɗum ɗon hewta haa mi wowla laabiiji tati. Mi wowlino e français. Ɓee ɓe 2007, ko ɓe sonjinoo kon en l'espace de 45 jours, ko plus de 80 wara. Barminaaɓe ko wowlaaka fii mum. Donc, ɓen ɓe 2007 ɓe waɗuno sadaka njano, fii yo ɓe waawa heɓude kon ko ɓe faalanoo ɗon. Ɓe jooɗanooki nii tun ɓe habbi. Ko ɗum sendi en e maɓɓe. Anndi ton non 2007 no mi wiiri on non, hari média privé ji ɗuuɗa. Donc, la même situation ka wonɗen ɗo. E waawata wiide, ok, o ɓay radio ji ɗin ɗanninaama, ko ɗum hatta imminoy. Non. 2007 hari hay radio ji alaa, ko tati wooduno. Ɓe yawno Familia, ɓe saccage, ɓe yawno Familia, ɓe saccage Familia. Ɓe yawino Liberté, ɓe saccage Liberté. Ko Nostalgie tun daɗuno on tuma, parce que Nostalgie no considéra ko radio tawnoɗo ko plus musique o waɗayno. Plus, hari ko ɗum. Parce que hari ko ɗum hari kamɓe ko radio mi sikki, Nostalgie mi sikki ko ɓe généraliste, sina mi faayo. Communautaire wonno ɓeeɗa mi sikki ko radio, ka ko commercial, goɗɗum e mum yeggiti, en tout cas. De toutes les façons, en alaa excuse, en alaa nganto, en fait, wi'ugol ngol, parce que radio ji ɗin ɗanninaama, donc en décourage. Non, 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 na en décourage. Ɓe 2007 ɓen, ɓe kontuno e effort maɓɓe on, malgré ko tawata radio ji ɗanninaama, malgré ko tawata radio ji e alaama saccagama, ɓe immino ɓe darti. Deux. Troisièmement, yimɓe ɓen on tuma kañum kadi hari division no wooduno, parce que hari ko considérete ko laamu soosoojo wooduno on tuma. Ɓe ɓe wonɗon e yiide ɗo hannde, soosooɓe wonaa ɓe wi'eede no wullireede ɗo, ɓe alaa wallitaade, parce que ko laamu maɓɓe. On tuma annde aw ko laamu maɓɓe ɗum tigi, tigi, tigi. Kono malgré ça, soosooɓe ɓen yaltuno kañum kadi, tawano e yaltunooɓe. Donc, itte e ko'e mon wi'ugol ngol ko pullo contre sooso, ko sooso contre maninka, ko maninka contre foresi. Ça n'a rien à voir. Hannde ɗo, Lagine ko woni e sonjaade kon fof no sonji gootum. Anndi ton non Ezen Kamara ko foresiijo. Kono ɓay memminike zere kore tigi huɓɓuno yiite ngen. Ka o jeyaa ɗon tigi, yimɓe ɓe yawno hay ka suudu makko bonnani mo. Ko ɗum anndirton on tuma 2007, hari leƴƴi leƴƴiyaagal ngal wallinaama, fop hari décidi. Hikkinooɓe yeeso ɓen ka syndicat on tuma, ko debbo e gorko. Hajja Rabiyatu, Allah hinno yaafo, e kañum Ibrahima Fofana, Allah hinno yaafo. Ɓee ɗoo kañum kadi, ko pullo nun e maninkaajo. Kono ɓe ndaaraali ngol leñol maɓɓe ɗon. Ko ɓe imminoo ɓe dartanii kon ko Guinéen tun tout court. Hajja Rabiyatu dartananooki Telimile, dartananooki Fuuta. Kanko kañum kadi, o yahanno Ibrahima Fofana, o dartananooki Kurusa, o dartananooki Zerekore, o dartananooki Kankan. Ko dartaninoo ko Lagine tout court. Donc, troisième des choses, malgré que yo taw on tuma Lansana Conté, ko lanɗo tawɗo waɗi duuɓi 24, ko duuɓi 5 on, 25 on woni e fokkitande. Oo ɗoo tawɗo ko duuɓi 3 makko ɗin nii, si on tuma en wawno irtude kin bantanŋe, ɓurnooki tawde hari ki iri ɗaɗi, na oo tawɗo ɗoo hay binndere nden taw waawaali mannaade ɗoo wilitude, na non fere. Mamadi en hannde ɗoo no ɓuri welde ittude idii laamu luttungu o. Parce que ko hawtondiri ɗoo kon fof, ndaaree taw déjà ɗii sonjaaji ɗi jamaa on fof woni e naɓude ɗoo. Bimbi wetata yontere wonata nde tawata on yi'aali ka yiite huɓɓi. Ɗon sikka ɗum ɗoo fof ko nii tun. Ɗon sikka ɗum ɗoo fof hinaa albalawuuji ko tawata ɓe waɗi ko. Ɗum ɗoo fof ko siiñiji Alla woni en e addande, hollugol en combien de fois ɓee ɗoo hinaa arduɓe e barki fes. Naa wonduɓe e nafa, naa wonduɓe e du'a, naa ko ɓe tawata, ko honno mi waawata wiide ɗum, ko ɓe goɗɗal yurmeende Alla woɗɗi e muuɗum complètement. Jooni non, a bonnantan nde on sali. Si on jooɗike ɗon e wi'ugol ɗon habbude men, menen wonɓe extérieur ɓen ɗoo, menen men waɗi ko men waawi kon. Men waɗi fellite, men waɗi piiji buy ɗi tawata on ɗi arata jooɗoo ɗoo wowla ɗi. Hannde kadi non, en wi'i, nde no goɗɗo yirgane ɓaawo ngon, an kadi yirgu reedu ndun. Onon wonɓe ɓen Lagine, ko onon duwa immaade. Nous n'appelons personne à aller faire de la violence. Personne. Nous rappelons qu'il y a eu un gouvernement issu d'un coup d'État, un coup d'État qui a été fait avec effusion de sang sur une armée loyaliste, même si elle n'était pas républicaine, qui était en train de défendre un président issu d'une élection bien que contestée. Ce que nous sommes en train d'appeler aujourd'hui, et nous invitons tous les Guinéens, c'est de leur dire qu'il y a un syndicaliste, de surcroît un journaliste, qui est injustement mis en prison depuis plus de 27 jours. Il est injustement en prison, incarcéré pour un cas de flagrant délit. Et le flagrant délit, par définition, c'est un cas où on a pris la personne dans le vif et qui doit être jugée dans le vif. C'est ça le flagrant délit. Et puisque jusqu'à présent, c'est un tâtonnement, c'est une injustice qui est en train de s'abattre sur un média. Et parmi les corps qui sont protégés, même en cas de conflit, se trouvent les médias. Les journalistes, pour être plus précis. Et les syndicalistes, ça c'est une loi internationale qu'un syndicaliste ne doit pas du tout être inquiété. Il doit au contraire être protégé. De même que ce journaliste. Qu'en est-il maintenant de cet homme qui est à la fois journaliste et en même temps syndicaliste ? Si celui-ci est mis en prison, Qu'est-ce qu'on appelle cela? Ça s'appelle de la dérive, ça s'appelle de la dictature, ça s'appelle de l'injustice, ça s'appelle de l'arbitraire. Ce que nous appelons la population guinéenne tout entière, c'est de se lever contre cet arbitraire. C'est de dire non à cette dictature, c'est de dire non à cette injustice. La Guinée est indépendante depuis 1958, donc 66 ans. Si après 70 ans que nous avons dit non aux colons, et depuis 17 ans depuis que nous avons dit non à l'injustice et à la dictature, donc en 2007, ce ne sont pas des quelques individus, des énergumènes qui ne sont pas du tout ni légaux, ni légitimes, qui vont venir nous ôter cette indépendance. Ces acquis démocratiques que nous avons pu enregistrer ne peuvent pas du tout être sacrifiés sur l'autel de n'importe quelle injustice. Nous n'allons pas du tout reculer. Reculer ou abandonner ou démissionner face à ça, c'est reculer face à tous ces énormes sacrifices consentis par nos devanciers, consentis par nos aïeux, consentis par nos aînés. Nous ne pouvons pas du tout nous le permettre. Nous ne pouvons pas du tout l'accepter. Nous devons comprendre qu'il y a eu trop de sacrifices. S'il y a eu le 28 septembre 2009, c'est parce qu'il y a eu les événements de janvier et février 2007 qui sont restés impunis. S'il y a eu le 5 septembre, c'est parce que les événements du 28 septembre peinaient à être exécutés. Jusqu'à présent, c'est une mascarade. En gros, s'il y a eu tous ces trois, c'est parce qu'il y a eu un camp Boiro où il y a eu des milliers et des milliers d'exécutés. C'est parce qu'il y a eu le pont du 8 novembre, justement, où il y a eu des pendaisons. C'est parce qu'il y a eu ces lieux dans les préfectures à l'intérieur du pays où un certain Sékou Touré avait exécuté sans jugement, sans procès, de manière sommaire, des citoyens dont le seul tort a été de dire non à cette injustice de l'époque. Donc la Guinée est jalonnée par cette suite d'événements d'injustice et d'arbitraire qui sont restés impunis. Il est temps que ce peuple de Guinée dise non et stop à cette armée barbare, sanguinaire et violente qui est pourtant nourrie, habillée et entretenue par le contribuable de ce Guinéen. Dans les pays normaux, une armée doit être républicaine et par conséquent défendre la République. Et les forces de défense et de sécurité ont pour mission, ont pour objectif régalien la protection du territoire et des personnes ainsi que leurs biens. Malheureusement, l'armée guinéenne, depuis l'indépendance jusqu'à maintenant, dans sa majorité, est une armée qui s'entraîne à tirer sur sa population et qui est en train de protéger un régime au détriment de cette population qui a pourtant tant souffert et que cette population pourtant qui s'est battue pour avoir l'indépendance. Contrairement à certains pays qui ont dû croiser le fer pour avoir leur indépendance, comme la Guinée-Bissau, comme l'Angola, comme l'Algérie, la Guinée a obtenu son indépendance de la manière la plus douce, mais la manière la plus respectable et la plus respectueuse. Malheureusement, un visionnaire n'était pas à la tête de l'État, comme ce fut au Sénégal et en Côte d'Ivoire. Vous avez vu, malgré les difficultés, malgré les soubresauts au niveau du Sénégal, l'armée est pour le moment neutre. Et le moment où elle verra que la dérive a atteint un certain niveau, elle prendra sa responsabilité. Nous osons espérer que le Sénégal, avec ses acquis, n'arrivera pas là et que monsieur Macky Sall entendra raison à un moment donné pour préserver les acquis et maintenir ce qu'il a fait, qui est pour le moment très salutaire. La force du Sénégal, c'est que tout président qui vient doit faire au minimum ce qu'avait fait son prédécesseur, sinon faire mieux que lui et préserver les acquis et laisser quelque chose à la postérité. Vous avez suivi l'organisation de cette CAN, qui est dite de manière unanime par tous les observateurs que c'est pour le moment la meilleure CAN, alors que nous savons que dans les années 90, un pays qui s'appelle l'Afrique du Sud avait organisé une CAN qui était aussi une CAN qui est restée dans les annales de l'histoire. Si la Côte d'Ivoire, malgré que le pays ait traversé une crise d'à peu près 10 ans et qui est sorti d'une guerre civile, a pu organiser cela avec un président qui a à peu près l'âge de monsieur Alpha Condé, c'est dire que la détermination d'un peuple et le sérieux de ses gouvernements payent cash. Malheureusement, nous, en Guinée, alors que nous avions eu l'indépendance avant ces deux pays-là, nous sommes à la traîne. Aujourd'hui, nous sommes en train de nous battre pour avoir le minimum. L'eau, l'électricité, les infrastructures et les infrastructures routières et sanitaires. Aujourd'hui, le fonctionnaire guinéen peine à même trouver de quoi manger. Des enseignants qui sont les formateurs des cadres de demain, aujourd'hui sont en train de faire des pieds et des mains pour qu'on respecte un engagement qui a été pris, en plus de ce service qu'ils ont fait gratuitement. Rappelons que depuis plus d'une décennie, des enseignants contractuels étaient en train de faire du bénévolat, dans des écoles et qui ont formé aujourd'hui des cadres qui sont parfois, dans certains cas même, des cadres en exercice. Malgré cela, ces personnes qui ont cravaché dur, qui se sont sacrifiées de leur sueur et de leur sang pour former des cadres de demain, aujourd'hui, on leur dénie ce qui est un droit. Il y a eu ces concours de recrutement où des citoyens ont été contraints de payer des formes faramineuses d'argent malgré l'absence de capital et de fonds, malgré l'absence en un mot de sources financières. Patatras, après avoir organisé toute cette mascarade et tout ce cinéma, l'État est revenu pour dire que finalement, les critères de sélection ne répondaient pas aux normes et on a demandé à certaines personnes de renouveler encore ou de revenir sur les documents et de fournir d'autres. C'est dire donc que l'État guinéen est en train d'infantiliser les Guinéens. L'État guinéen, plutôt que de dire la véritable situation, qui ne sont pas du tout à mesure de combler les besoins des Guinéens, sont en train toujours de nous faire une diversion. Ils sont en train de jouer à la montre en attendant qu'il y ait cette levée de fonds au niveau des bailleurs étrangers. Et ça, c'est encore des dettes qu'ils sont en train de nous infliger. Pendant ce temps, il y a des fuites d'achat de maisons partout. Le dernier cas en date, c'est celui de la maison de Texas, où un responsable de la Direction nationale des hydrocarbures, la SONAHP en l'occurrence, est accusé de manière formelle et des documents sont brandis comme preuve. Plutôt que de s'occuper de cela, ce ministre, ce moine de la justice est en train d'amuser la galerie et en train de nous divertir en faisant sortir des injonctions qui ne sont en réalité que ces règlements de compte contre les anciens dignitaires. Comme nous l'avons dit dans notre direct, ces mesures contre les DAF ne sont que les mesures qui accompagnent celles qui ont été encore faites contre les anciens dignitaires qui sont en train de croupir en prison sans procès jusqu'à maintenant. Certains d'entre eux ont leur santé très fragile et il y a eu même certains qui en sont décédés. C'est le cas, par exemple, d'un certain Louncény Camara, paix à son âme. Peuple de Guinée, militants du RPG, militants de l'UFDG, militants de l'UFR, citoyens guinéens tout court, cet appel est adressé à toi pour te dire que l'heure est venue pour toi d'honorer la mémoire des victimes de 2007 qui se sont battues pour qu'on ait un gouvernement de consensus, de large ouverture et un gouvernement de Premier ministre. Ces personnes-là encore qui sont décédées le 28 septembre pour qu'il y ait l'organisation de ces élections et le départ de ces militaires qui s'étaient emparés à l'époque aussi du pouvoir, refuser de répondre à l'appel de ces syndicalistes, refuser de répondre à l'appel de cette société civile, c'est justement cracher ou bien souiller la mémoire de toutes ces victimes-là depuis l'indépendance. Peuple de Guinée, l'heure est venue pour que tu montres encore une fois que tu es là, que tu ne dormais pas, tu étais juste en observation. Peuple de Guinée, citoyen, avide de la justice, affamé de cette liberté. Ce peuple qui avait dit non avant tout le monde aux colons, qui avait défié un certain De Gaulle, qui était pourtant à l'époque craint. Ce pays-là qui est devenu un pays pionnier, qui a montré la voie à toutes les autres nations, à tous les autres pays, tu es encore là. Ce peuple de Guinée, dont le nom Guinée est tiré effectivement de la femme, cette femme-là qui s'était levée contre la police économique, qui avait défié un certain Sékou Touré qui était pourtant craint, ce peuple-là, ces femmes-là encore sont parmi vous. Et vous êtes en train de regarder. Ce peuple-là, qui a en son sein cette jeunesse de 2007, dont certains avaient à peine 13 ans, 14 ans, 15 ans, mais qui s'étaient levés pour affronter ces balles, pour dire que nous ne pouvons pas du tout nous permettre, ce peuple-là, nous vous appelons. Nous vous invitons à un sursaut national, à dire non à cette junte, à appeler à un retour à l'ordre constitutionnel. Ces procédures judiciaires sélectives et qui ne visent en réalité qu'à régler des comptes et à bâillonner la population guinéenne doivent cesser. Charles Wright, s'il était sincère, et s'il était objectif et sérieux, devait s'atteler à d'abord juger ceux qui sont en prison plutôt que d'amener d'autres. Charles Wright, s'il était objectif et sérieux, devait d'abord s'atteler à nous clarifier cette affaire de maison plutôt qu'à convoquer des DAF, parce que tout simplement, ils ont soupçonné ces DAF-là d'être ces personnes qui nous livrent des informations. Alors qu'aujourd'hui, ça saute aux yeux, tout le monde voit la situation socio-économique et politique de la Guinée, elle est délétère, elle est en train de se dégrader du jour au lendemain. Aujourd'hui, les acquis que nous avions au temps de M. Alpha Condé, l'électricité et quelques infrastructures, aujourd'hui sont détruites. Aujourd'hui, ce CNRD veut nous amuser la galerie en allant négocier des contrats de manière opaque et en mettant aussi les ressources de notre pays sous gage. Contre quoi ? Pas de la nourriture, pas des infrastructures, mais des armes pour venir réprimer la population guinéenne. Es-tu prêt à entendre, es-tu prêt à accepter cela, peuple de Guinée ? Es-tu prêt à cautionner cela ? Es-tu prêt à laisser cela partir ? La réponse, c'est non. Alors, à l'expiration de cet ultimatum, demain vendredi, lundi, tout le monde doit être à l'écoute de ce que ces centrales syndicales vont nous annoncer. Et nous devons tous être mobilisés et solidaires pour accompagner cela, comme ce fut le cas en 2007. A luta continua. Camarade, salut. Camarade, salut. Salam alaikum.